Llywdau. Bryn Pedol, Tir Cwm, Pantyffynon. Mae'r tri ohonoch yn gyfres o luniau ar wal y blynyddoedd gwyn. Eich onglau a'ch ciwbau carreg wedi dal fel cyteiniau llinell mewn gynghanedd o liw. Roedd haul ym Mryn Pedol bob amser yn crasu'r cerrig lliw bara ac yn bwrw felynedd i'r menyn tewn. Haul y cwm, a chwyddodd o falau'r berllan ac a ffrwydrodd o myledu'r grawn ar ddiwrnod dyrni. Roedd e'n darpiau o leini yng nglesni Llaethenwyn y ffenestri, ac yn gynnes yn croeso'r teulu yn y gegin felen. Roedd gwynt yn hir cwm bob amser, gwynt gwallgof y mynydd du, a rithra i lawr o'r derlwyn trwy goridor Gwmgarw, gan reibio'r poplis a'r masar, treisio'r brychoedd sydit, a rhwlio'n lloerig yn yr hyd. Roedd e'n sleifio i'r tŷ dan y drysau a'r ffenestri, yn sibrwd yn y parlwr a'r llofftydd, ac yn treiddio i feddyliau'r teulu, ac yn ei drysu'n lan. Roedd glaw ym Mhantyffynon bob amser, yn glynu wrth dargen y tŷ fel dringwr dibrofiad, gan wthio i fysedd prysur rhwng y cerrig, a chrafu'r calch o'r mortar crin. Glaw y cwm, a ddeiau o gyrau mynydd y crigiau. Yr anghenfil piws a nadlodd ysnafedd i gas dros y ceiau cymen. Gan droi ffermdi yn fframwaith, ysgubor yn sgerbwd, ac anedd dynion yn dywyll heno.